Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Россия кивалтэт Удмуртилы ватсаса коньдон сётӥз. 14 регионъёслы 4 миллиард манет люкемын. Со пӧлысь 1 миллиард манет палазэ шаермы басьтоз. Со уксё нырысь ик быдэстоно ужрадъёслы чакламын. Лэсьтӥськисьёслы, коммунальщикъёслы пунэмъёсты берыктыны, сирота нылпиосты сюдыны но соослы эмъюм басьтыны, пиналъёслы но егитъёслы Выль ар праздникъёсты ортчытыны. Россия кивалтэтлэн кенешоназ нимысьтыз вераськон мынӥз улосвылъёслэсь коммерческой кредитъёссэс бюджетысь басьтыса воштон сярысь. Удмуртилэн кунмы азьын пунэмъёсыз 50 миллиард манет пала. Бадӟым люкетэз банкъёсысь басьтэмын. Соосты бюджетысь займъёсын воштыны 650 миллион манет вуоз. Таяз арын Удмуртия кун долгез кулэстон уж борды рос-прос басьтӥськиз. Коммерческой кредитъёсты ог 3 миллиард манетлы кулэстыны луиз. Пунэмъёссы капчиятон амалъёсын берыктыны луонлыкъёс сётэмын. Со понна элькунлы матысь аръёсы бюджетэ тросгес доход пыртыны кулэ. Табышлэн йылэмез инфляцилэсь ичи-мӧдаз луэ. Та куронъёсты быдэстыны быгатӥм ке, Удмуртилы пунэмъёссэ берыктыны капчиятонъёс эшшо 5 ар ӵоже сётӥськозы на. Лымы усьыны кутскем дырысен Ижкар урамъёсысь 22 но ӝыны сюрс тонналэсь ятыр лымы поттэмын ни. Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин котырез утялтонъя штаблэсь кенешонзэ ортчытӥз. Отын вераськон мынӥз урамъёсысь, кварталъёс вискысь, нимаз коркаосын секторъёсысь сюресъёс вылысь тол ӵоже лымыез сузян сярысь. Та нуналъёсы усем лымыез утялтонын 70-лэсь уно спецтехника ужа. Озьы ик асфальт вылысь йӧвалегез шунтыны хими суретъёс но луоен сылал пазяло. Нимысьтыз саклык висъяны косэмын транспорт дугдылон огетъёсты чылкытатонлы. Озьы ик подрядной организациослэсь быдэстэм ужзэс юнгес эскерыны. Ижкар сюресъёсты, пыдын мынон-ветлон интыосты лымылэсь утялтонэз юн чаклало ёрос администрациос но. Арнялы быдэ озьы ик нимысьтыз штаб люкаськылэ. Отчы пӧртэм ёзъёсысь, озьы ик кивалтӥсь компаниосысь ӧнерчиос лыкто. Ӵапак кивалтӥсь компаниос трос квартираен юртъёс котырез чылкыт возён понна кыл куто. Нош югдур огкадь ӧвӧл. Кудӥз ке корка пырон интыосты вазь ӵукна ик сузясько, нош кудӥз ке лымшор берозь утялтытэк кылё. Дворник кӧня ке корка понна кыл кутэменыз ужзэ быдэстыны уг вутты яке со воксё ӧвӧл. Эшшо одӥгез бадӟым ужпум — ульчаосы, азбаръёсы пуктыса кельтэм машинаос. Ку сюрес вылэ пуктылыса кельто асьсэлэсь машинаоссэс, тани проезжей сюресэ ик особенно, сюресэз сузяны туж секыт. Машинаос мешатьто, конечно, со машинаосты кутэмын городын сыӵе решение, что со машинаосты либо эвакуаторен отысь нуллозы, и, конечно, собственник, кин со машинаын собственникез, карозы штрафовать. Ижкарын Удмуртской урамысь газ пуштыса куашкам коркась нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ подъездъёсын улӥсьёс асьсэлэн квартираосазы берытскыны быгатозы ни вуоно арняе. Шуэрес учыр луэм коркан эскерон но куашкан люкетсэ сэрттон ужъёс азьланьтӥсько. Ижкарысь 86-тӥ школае люкаськизы Удмуртской урамысь куашкам юртысь нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ подъездъёсын улӥсьёс. Ваньзэс сюлмаськытэ одӥг юан: ку соос квартираосазы берытскыны быгатозы. Но лэсьтӥськисьёс но, проектировщикъёс но туннэ солы валэктон сётыны уг быгато на. Угось валтӥсь интыын адямиослэн кышкыттэмлыксы. Но витетӥ подъездлэсь борддорзэ висъян ужъёс азьланьтӥсько. Ӵапак со подъездысь квартираен газ пуштӥз. Нош сэрттон ужъёсын артэ ӧнерчиос кылем борддоръёсты но юнматъяло. Ижкарысь егит семьяос капчиятэм дунын улонни басьтыны быгатозы. Туннэ Ижкар администрациысь егитъёсын ужанъя управлениысь ӧнерчиос «Жилище» федерал программаен герӟаськем ужпумъёсъя пумиськон ортчытоз. Кин пыриськыны быгатэ та программае, кыӵе ужкагазъёс кулэ со понна, та но мукет юанъёслы валэктонъёс шедьтыны быгатозы квартира басьтыны мылкыд карись егит семьяос. Пӧртэм программаос быдэсъяськем улсын азьвыл аръёсы но трос егит семьяос бюджет организациосын ужасьёс корка пырон лэсьтӥзы ни. Кылем арын, кылсярысь, егитъёслы квартира программа улсын тросэз семьяос улонни басьтыны быгатӥзы. Соя егит семьялы элькун бюджетысь субсидия висъяськиз. Нош квартира басьтыны, улоннизэс умоятыны мылкыд карисьёс трос на. Мультфильмъёсын Успенскийлэн кылбуръёсыз, Толстойлэн басняосыз, ӟуч калык выжыкылъёс. Секыт но туж тунсыко уж борды басьтӥськизы Эгра ёросысь Лонки-Вордцы школаысь пиналъёс. Если был бы я девчонка, я бы время не терял. Я бы на улице не прыгал, я бы рубашки постирал. Эдуард Успенскийлэсь кылбурзэ улон киворты школаысь пиналъёс суредаса мультфильмлы пӧрмытӥзы. Кема выризы толэзь пала. Нырысетӥосыз пӧлысь ужзы адӟымон пӧрмиз. Мылкыд каро кружоке ветлыны пичиосызгес, но бадӟымъёсыныз, старшеклассникъёс, ветло мон доры конкурслы дасяськыны. Соосын конкурслы уже ужъёс умой-умой лэсьтӥськом, арлы быдэ, а пичиосыныз тани али дышетскиськом, туэ мультфильмъёс котыре кутским. Мультфильм лэсьтон бордын нылпиос кемалась ӧз кутске ке но, пӧртэм амалъёсты ужазы куто ни. Суредам мультик сяна пӧрмыто компьютер графикаен но, ужало пластилин геройёсын но. Тани та хозяин. Та невеста. Та работник. Таосыз кинъёс? Сюанчиос. А таос сюанчиос. Мультфильмлэсь пуштроссэ рос-прос возьматон понна туж трос ужано луэ. Геройёсты адӟымон лэсьтон сяна, котькуд сценаез туспуктэме кельтоно, собере сое компьютере выжтоно, куара гожтоно. Иди, посмотри, сколько там людей на свадьбу собралось. Работник пошёл, положил. Пиналъёс пичиесь ке но, асьсэлы асьсэос вылӥ куронъёс пукто. Мон пуктысал, ми карим мультфильм, мон бы пуктысал отчы оценка 4. Потому что отын вань недостаткаос, отын ми ӝог вераськиськом. Мультфильм, ну, бергес мынэ, чем ми вераськиськом. Асьсэды таӵе чурыт дунъяменызы ик вормонъёссы но ӧжыт ӧвӧл. Улон киворты школаын нырысь видеороликъёс бордын ужаны кутскизы. Оглом табере 10-лэсь ятыр ужъёссы ни. Тросэз соос пӧлысь ёрос но ёрос куспо гинэ ӧвӧл, элькун вожвылъяськонъёсын но вормылӥзы. Кылем арын республиканский IT-конкурсэ буктрейлеръёслы келям, нырысетӥ инты басьтӥм. Собере конкурс вал «Дорогою добра», куинетӥ инты республикаын, районын нырысетӥ инты вал. Каллен, каллен мынӥськом. Вормонъёс ик выль ужъёслы нылпиосты бурдъяло. Туннэ соос мукет «Рождественская звезда» ёрос куспо вожвылъяськонлы дасясько. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэысен Ижкарын нолысо писпуосты коранэн нюръяськонъя операция кутске. Карысь нюлэсо интыосты эскерыса возёзы инкуазез утёнъя управлениысь ӧнерчиос но полицейскойёс. Нош ёросъёсын лысо писпуосты утёнъя ужрад вазенгес кутскиз ни. Шаерамы нюлэсъёсты чаклан-эскеронъя 200 пала маршрутъёс усьтэмын. Соослэн огъя кузьдалазы ог 8700 иськемлэсь ятыр. Катэз тӥясьёс понна административной но уголовной кыл кутон чакламын. 5000 манетозь изъян ваем понна штрафъёс юнматэмын, нош солэсь трос ке, пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Соин ик ӧнерчиос улэп кызъёсты яратӥсьёслы базарысь басьтыны ӵекто. Ижкарын кызэн вузкаронъя базаръёс ужаны кутскизы ни кылем арня пумын. Кар администрация ивортэмъя, шоркарын 20-лэсь уно сыӵе интыос усьтыны чакламын. Соос 31-тӥ толсурозь ужалозы. Кин Выль арез улэп кызэн пумитаны яратэ, басьтэ базарысь, шуо ӧнерчиос. Выль ар писпуосын вузкарись интыос Ижкарлэн вань ёросъёсаз ужало. Вож чебераез басьтэм бере нюлэсчиос чекез одно ик кельтыны косо. Угось катэз тӥяса кызъёсты корам понна бадӟымесь штрафъёс юнматэмын. Ижкарысь шор площадьын Выль ар ярмарка усьтӥськоз. Павильон ӧсъёссэ усьтоз кӧснуналэ. Ярмаркае Россиысь но бускель кунъёсысь 90-лэсь уно компаниос пыриськозы. Ижкарысь шор площадьын берло дыре трос пӧртэм вузкарон выставкаос радъяськылӥзы. Таиз ужрад но паймытоз узырлыкеныз но аспӧртэмлыкеныз. Татын котькыӵе арлыдъем адями аслаз мылкыдызъя ваньбур шедьтыны быгатоз. Сиён-юонъёсысен кутскыса Выль ар кузьымъёс, дӥськутъёс дорозь. Со радын презентациос, мастер-классъёс, нош нылпиос понна шудонъёс но конкурсъёс ортчылозы. Спорт удысысь. Демидов нимо спорт огъетын азьланьтӥське биатлонъя «Ижкар винтовка» нимо 48-тӥез Россия турнир. Туннэ пиос нимаз бызёзы. Кутсконэз 11 часын. Ӵошатсконъёсты учкыны котькинлы луонлык усьтэмын. Ижкарысь «Малахит» вузкарон огъет дорысь биатлон огъетэ дунтэк автобус ветлэ. Тодады вайтом, «Ижкар винтовка» ӵошатсконъёс кутскизы арнянуналэ. Удмуртие 24 улосъёсысь 170-лэсь уно спортсменъёс вуизы. Ӵошатсконъёслы кутскон сётӥз пиослэн эстафетазы Удмуртиысь команда. Вормисьёс пӧлы ӧз поты, но зэмос вормонъёс азьпалан на, оско элькун кивалтӥсьёс но спортсменъёс. Вераны кулэ, «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёсын Европалэн чемпионатаз но вуоно арын лымшор Кореяын ортчоно Олимпи шудонъёсы пыриськыны кужмооссэ спортсменъёсты быръён мынэ. Удмуртиын куасэн бызьылонъя Галина Кулакова нимо калык куспо марафонэ пыриськисьёслы старт пакетъёсты сётъян кутскиз. Удмурт арняозь соосты басьтыны луоз Ижысь кар ӵектосъёсъя лифт штабын. Нош шутэтскон нуналъёсы Чекерил огъетын. Ӵапак отын 24-тӥ толсуре ортчоз куасэн бызьылонъя марафон. Ӵошатсконъёслы 18 Россия улосъёсысь 700-лэсь трос адями пыриськыны мылкыд каремзэ веразы ни. Нош марафонэз радъясьёс сюрслэсь трос пыриськисьёсты возьмало. Спортэз яратысьёс 10, 30 но 50 иськеме бызьылозы. Пиналъёс кык иськеме. Со сяна, ужась коллективъёс понна эстафета радъяськоз. Быдэс сюресэз ортчем муртъёслы марафонлэсь медальзэ сётозы, вормисьёсты кузьымъёсын пусъёзы. Чекерилогетэ чугун сюреслэн кассаосыз дорысен нимысьтыз автобус ветлоз. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.